Buenos días, familia. Hoy tocó electricidad. Hoy estamos haciendo electricidad. Aquí va a ir el break. Aquí vamos a poner el break, que ya lo tengo todo. Ya tengo toda la instalación eléctrica hecha. Como ven ahí, ya tengo toda la instalación eléctrica hecha. Ya está lo de las lámparas. Está todo puesto perfecto. Esto es en un contenedor. Unos contenedores que van a ser para venta de botanas y cerveza. Como ven, hoy tocó electricidad. Bendiciones y buen día, familia.